Nō tēnei wiki nei i puta mai ai te whakatau e kore te tokowhā o Te Urewera e whakawāngia anō mō te whakahaere rōpū taihara. Engari ka pēhea rā te hapori o Tūhoe i whakaekea rā e ngā pirihimana mau pū e rima tau ki muri? Hei tā Rōia Annette Sykes me whakapāhā ngā pirihimana ki a Tūhoe, ā, me hoatu pūtea paremata e hia miriona tāra ki a rātou. Kei Rotorua, Annette, e tatari mai ana e te whanaunga tēnā koe. Kia ora, kia ora Scotty i tō hokinga mai mai tāwāhi kē. Kia ora. Kia ora. Tēnā rā koe. Kua whakaae koe ki te kōkiri i ngā take paremata, kāpene heihana rānei a ētahi o ngā uri o Tūhoe ki te kōti. Ko wai mā rātou, he aha ngā kōrero mō ā rātou tono? Ko tāku nei hiahia me hoki whakamuri tātou ki te tātou pounamu i waenganui i te Karauna me Tūhoe. Koinei te tīmatanga pea o te whakapāha o ngā, mō te kaupapa nei. Mēnā kei te hiahia te Karauna kia whakatikatika i tēnei raruraru mō te hāpori, mō ngā kuia, mō ngā koroua, mō ngā mokopuna, ā, ko te mea tuatahi me haere ā-kanohi mā ki te marae o Tūhoe ki te kōrero atu ki a rātou. Ia hāpori, ki Waimana, ki Ruātoki, ā, ki Waiohau, ā, ki Te Wairoa me Waikaremoana me Maungapōhatu. Kei reira katoa rātou i te wā i mauhere ai rātou a Tame mā, engari kāre anō rātou e heke ki te kōrero ā-kanohi ki te hapori. I whakatinana atu koe ki te hui i waenganui i ngā rangatira o Tūhoe me ngā pirihimana i te pō o te Wenerei i tēnei wiki. He aha ngā kōrero i puta? Ko tō, ko te, te, te raruraru, ahakoa te kōrero huna kei waenganui i ngā rūma, he kōrero anō nā wētahi o ngā kaikōrero o te whare pirihimana ā, ā muri i taua hui rā. Ko, ko te kī o tā rātou nei kaikōrero, kāre rātou e whakaaehia kia, ā, whakatau te raruraru. Koinei te mate. Koinei taku pātai ki a rātou, mēnā ki ta hiahia koe ki te whai i te hauhau o te rongo mō tēnei kaupapa, kaua e nohonoho noiho i tō rūma kei Pōneke, hoki ki te kāinga o Tūhoe, kōrero ā-kanohi. Ana, kaua hoki me haere a Pokano i runga i tēnei kaupapa. Mēnā kei te hiahia kia whakatikahia, Me whakatika. Koinei taku inoi ki a rātou. Ko te raruraru, ahakoa te kōrero o tā rātou nei tino pirihimana, ā, ko ngā pirihimana i runga i te huarahi, he koro nō tā rātou. Kāre i te tika tērā. Nā reira, kua kōrero tāua mō te whakapāha, pēhea te kāpeneheihana, te pūtea paremata rānei? Well, mēnā kāre rātou e whakaae ana ki te whakatikatika, ko te kaupapa ināianei mō ngā whāmere, me haere ā rātou ki te kōti teitei o te Pākehā, me whakatau tā rātou nei kaupapa. He tino uaua tēnā kaupapa, he tino nui te utu, mā te kāwanatanga anō i raro i te whakaaro o te Legal Aid hei manaaki, koinei te āwangawanga. Ahakoa kei te hiahia rātou me pakanga anō i roto i taua kōti, kei reira ahau ki te āwhina i ngā whāmere. Kei te mōho au e rua ngā whāmere mai te whārua o Te Waimana me ngā, me Hāmua hoki ki te haere ki, ki tēnei kaupapa nā te mea kei te noho pōuri tonu te whānau i runga i te whakaaro kāre anō ngā pirihimana i tae mai ā-kanohi mai ki te kōrero atu ki a rātou. Kia ora rawa atu koe Annette, ka pai wēnā whakamārama, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rā.